Fakta cepat tentang burung hantu yang mungkin belum kamu tahu. Burung hantu bisa memutar kepala mereka sampai 270 derajat. Saat terbang, burung hantu hampir tidak mengeluarkan suara. Mata burung hantu nggak bisa bergerak, jadi mereka harus memutar seluruh kepala. Ada lebih dari 200 jenis burung hantu di dunia. Dari sekian banyak jenis burung hantu, mana menurutmu yang paling bagus? Tulis di kolom komentar ya.